Ydy 1421 yn lluosrif 7? Un ffordd ateb y cwestiwn yma yw i gychwyn efo'r digidolaf 1, ei liosi efo 5 i gael 5, ac yna adio gweddill y rhif 142 i gael 147. A wedyn ydyn ni ofyn ydy 147 yn lluosrif 7. Nawr efallai fod hwn dal rhy fawr i ateb y cwestiwn yn syth bin, felly wedyn ni ailadrodd. Edrych ar y digidolaf sydd yn 7, lluosi efo 5 i gael 35, ac yna adio gweddill y rhif 14 at 35 i gael 49. Dyn ni'n gallu gweld yn fan hyn fod 49 yn lluosrif 7, gan fod 7 yn 49, ac felly mae 1421 hefyd yn lluosrif 7. Mae hwn yn gweithio efo unrhyw rhif, enghraifft 206. Edrych ar y digidolaf, 6, lluosi efo 5 i gael 30, ac yna adio gweddill y rhif 20 i gael 50. Nawr fan hyn, dydy 50 ddim yn lluosrif 7, ac felly dydy 206 chwaith ddim yn lluosrif 7.